Вчера зме нащивели вербаску фабрику цукру и прешвечели ше же кампаня идзе по плану. У 43. дзень кампанї и потераз обробене коло 30% поверхносцох, котри законтрачени за тоту цукровню. Фабрика прерађује преко 7000 тона на дан, тако да... Фабрика дньово прерабя 7000 тони цвикли, та тельо и довожиме до фабрики. Вкупно зме мали 19 800 гектари законтрачене, алє понеже фабрика у Сенти заварта, нам отамаль припадло ище 2700 гектари, цо будзе 1 400 000 тони цвикли. Наш план преробиц 900 000 тони, а остаток пошлєме до наших цукровньох у Печинцох и Ковачици. Урожай за тераз коло 60 тони, алє понеже перше на шоре подлєйши парцели, просекови урожай будзе сиґурно висши. Диґестия 15 и вецей одсто, нєчистоти коло 13, та парасти, гвари наш собешеднїк, задовольни. Хвильково уж законтрачени нови 2000 гектари, та ше у тей цукровнї наздаваю же буду мац єднаки обсяг роботи и на рок.